Lupna hi vevin 8 by 7 hi, avai hi feet 8 le inch 4 hi in. Kangkal kakhui lah lah a tu chung kangkal let dan hi, lupna let dan dan hi nasai. Hiche string a hi in. Spring a hi keinin kakhai lona ji hi. Ithotna ahet lou uva in phone ho kathei da ji nan het na. Kathei da ji mo in phone le iseipi la helou tuni jong chu Motbung a u la lang u te khat. Kangkal ni kikhui na spring a. Akhai lou thei lou. Jang ni hi, ele jang khat hi i kalona da ham atin. Upai neilou phat na chu ni an tha order le free ma ding a. Ta chu spring a, acho ho chu free a koi ding na. Vangphat pi a tu kong kei Kangpokpi lang kache kha le kakhai ding. Ai chu hi, tuni lha lang hi kangkal kakhai hon a. Lupna hi ve mong mong vo. Ana sa mong mong e. Ana sa mong mong e. Mong mong. A kangkal khom lang hi son son um. Lai hi langa hi a mattress ho hi nge a tha mo ken hi lang kihelo ka chu chu ka hi la ri chat kit ne. O kare. Nasa dan dan. Jingkah le hung tho ro ro a, hung tho ro a, kijit na thei. Kisei hap man liu le. Taba hi ti hi ka khai kha hon lou hi ken hin. Hai kha lou. Ni hi masa pen hi lupna hi ti ki kha lou. Nop bang nop dan chu lupna chu. Ti kibol jing chu. Chate ho ti kikhan kang lou bia lup le ti nai ta. Ei, ken ga kithopi ji le pha hin, lim kan la ya chu. Ahi ana, chi. Chule. Chi hong tan. Lai hi kiching le lup la kilo lup nai khat. Ho, ajol hon pi. Chi ajol. Ya. Mi camera, ka chate ho jong hin khai thei hon nang le. Kei cameraman hung pang leng. Chan nan chu. Ve vo, ve vo. Na vet nom le, ni nga hita ve pi kikhen a. Chi na he o. Hilang ya kitan lou le hung ve o. Kangkal chi na lim ta lou. A khu kha le. Bang toh kitu chat le. Kho lou pi chu. Ngam dat ta. Ai ta hai bol na. Kha chu. Tua hi chu tan kit le gei val ka jan pung 8 lang hita. Tua hi kangkal li khai ding um na. Kiboi val a suna kikhai man lou. Anei ho nang sang, sangkhol na hon ya chu na. Tisa. Tisa jong a be be a hoi a hoi thei hi. Hichi lang hi themkhat ri jo. Ana ve ta ba, ana ta khat le ki. Hi chun, kangkal chen pi ta ba ha. Anin pa hi na. Ve lang hi lou le ka tha la kit ta chu gari sunga kangkal jong ding hi. Hi kai na. Kima pun te na. Hi ni na. Neo pa hi. Okay, alin pa ka la le na. Nang na het le boi, boi chabi kichon nang ka la ni. Kangkal chu kin het het pum ka te. Na. Chi hi ina um. So na. A color kibah jah chu kan hei kit ka het ni kit. Chi stock ngam ham. Tuni ha ma ma khai. Chabi chu kan pi a. Kan pi lo na. Nang ki pu chu. Hiti hin ti chu kangkal khai in ka chi ji lhon in. Tukum jong thokang hung hat lheh ding in aum in. Hichun, kangkal hin ki order loi uvin e. Keini jong kangkal khai in ka chi ji lhon in, ahilou hon jong mun dang a Saikul, Kangpokpi ti ho a kithot ho jong, akhai dan kimi na sei ji le, amahon jong akikhai doh loi aum in, angap lal behseh hon, ai, atian de. Aja sei bang in achom order jong aum in. Hijongle, kangkal hin order nom uvin e. Keini jong hi ka in lhon, amai lang khun peh ho angat in, ajou le khat in kilho boh kha in te tin ka phet lhon le. In thing ho jouse angat tah phat in khel lou kho in. In sah ding kiti hi bat tamtah hung kisa kha ram ti hi hin hijongle in kaphet lhon in. Ahivangin Pathen lungset in kangkal order um jing in, kham kham in kisa chai nante ti chu hin. Nahon jong ngailut jal a na order u hin, kangkal khui ti jongle tamtah um ahi jeh in. Order hin bol loi uvin lang. Chu jouse kithokhom nau ahin. Keiho jong nu le pa, ahilou le Kimi jong teh le khang toh hin khomang khom le chate chapang mi nga toh. Tahi kium ahi jeh in, kei jong dammona diabetes lou ni jing, kanu jong diabetes lou ni jing. Niti ho health mi kibol a kham kham a Pathen lungset a. Niti ho ngailutna jal a hi. Kihing ham ham hi e, nahon kangkal order nun bol jal uva. Chu chu ham. Chu hi ahi in. Chu ama chu ipi hung kimah dem. Ai, chu chu hi ta chu. Mi len mong mong. Hita hi me. Tahi kin. Kimi kan kithopi ding tai. Kan boldoh chai hon phat le. Vetsah tang. Avai lang. Masa mi a hoi ti lang a hi sao hi a mo hi ti lang a sao. Ale, ale. Boldoh hon. Chu hi hung kikhit ding. Khit ding ahi tai. Kangkal hung vang hi. Ama lang hung kibol ta, kitan to lou hi ja na. Amun an kibol ta le ta. Akhai pa hi kikhai ro to le na. Ahi ma. Kibol. Chai ko nei chang kikhit ding. Tai hung kikhit ding. Kikhit ding, kikhit ding. Kikhit ding, kikhit ding. Ai, Kimi ka sop dit pha le, kiti ka la lo ta. Bol tu ka khai chai lhon tai. Chi na, na tan hon ngai. Chu ha kha, ei, chu kitan hi an kho lou, ahivang a chu, i tan la hoi di. Ei chu ta hi bu lou di chu. I tan mai a le na, chi ki. Kha, bu lou di. Chi na i mot kon na chu na i ki. Ki kai hu. Kipel tu ahi a chu sao tan kipel sa jong le chun kho lou na. Tina ta chu. A hoi se le. An choi mong mong. Dan to ai kangkal hi thum khai di um nalai in. Hoi che boila an di ko lim nan kap thai nge. Oi. Ola, ai khat na di. Pha ya hoi se le. Sun tin chibai jan tin mangpha. Mangpha sel sel uvin ani te. Ne, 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 ne. Chuto hin. Makho to. Ha, ati to. Ha, kangkal ka khai uve. Ya, man ham boi chi. 30 man hi. Hiche in a hi kangkal thum ka khai u hin. Makho le naosen jaona a thum channa chi ka chai tauvin tu hin pung 11 lha go tai. Hoi. Emmanuel Khopi kiti, Thingkangphai khala khu. Cha khu Kimi to ka khai an hin hoi nam. Kangkal hin order no tine, anal thei e. Emmanuel Khopi. Chulai hin. Lai in, ka u nu hin kangkal thum order abol a, tu jan a hi ka khai u. Kei, Makho, Nilhin, Cindy, aban le Kimi kei. Changkang lou, lou lai ahi ta.